Ohayo gozaimasu minasan. Today our topic is all about daily Japanese expressions. Hajimemashite. Ohayo gozaimasu. Watashi wa no namae wa Habaibai Pyolo desu. Konnichiwa. Konnichiwa. Sayonara. Sayonara. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Konnichiwa. Konnichiwa. Oyasumi nasai. Oyasumi nasai. O genki desu ka? O genki desu ka? Genki desu anata wa? Genki desu anata wa? Onegai shimasu. Onegai shimasu. Arigato. Arigato. Do iti shimashite. Do iti shimashite. Mata aeimashu. Mata aeimashu. Oai dekite yurishi desu. Oai dekite yurishi desu. Onanai wa nan desu ka? Onanai wa nan desu ka? Watashi no namae wa desu. Watashi no namae wa desu. Wakarimasen. Wakarimasen. Sumimasen. Sumimasen. Duko kara kimashita ka? Duko kara kimashita ka? Konbanwa. Konbanwa. Dewa mata. Dewa mata. Hai. Hai.